A masan tambang hamphatna hing pia Pasian le MELC lamkai a dia in Bishop te tungah ka lungdam thu ka phuang masa hi. Tulaitak i theihsa mah bangun COVID-19 zia in biakna kinei thei nawn lo a i um lai un, Pasian in inn muna ama thutak ngai thei nading YouTube channel te bang, ahi lo in, social media te bang zang thei dinga, tuate zang thei dinga hamphatna ang pian lai zia in Mangpa kungah kipa thu ka gen sawnsawn ahi. Tua le tam sermon a na ngaitute zosia a masan i Mangpa Jesu Khrist minin na unpi un zana cibai ka hing bawl ahi. Unaupa Vanlal Sailo la khatah pan lei ka nuam a, tua mi la thu ahileh tambang ahi. Kikhelna um lo a pianthana a hun si hi. Cross tan tung lo a hinna mansuate in hundamna tang lo, tang tuan lo ding hi. Gitlona mudah lo a mualpho nading bo zaute sumangtha in a um ding uh hi. Na thuana le na lungkhamnate Khrist vang ahi nai. Na tasa deina, na tasa deinan a hing thuzaw zia a bo a lungkham hizaw na ma. Na buaina teng suveng nading bo a Jesu del, Jesu bel na ma. Aman kitua den ding, aman tangtawna um den dingin hing deih ahi ci-in a lan a na gen ahi. Tamila a thu ngaihtuah kawmkawm a, i thupi dinga ka hing teel ahileh hundamna ci ahi. Tua mi nadinga i Lai Siangtho tangteel dingin Khantanhoih Johan bung 14na tang 6na panin i holim ding ahi. Khantanhoih Johan bung 14na tang 6na tambangin a gen ahi. Tua ci-in Jesu in a kungah, kei lampi le thutak le hinna khu ka hi. Keima a pei loin koima Pa kungah a tung ngei sih, ci-in a na gen ahi. Mangpan i Lai Siangtho simte i tancian a thu gualzawh ta hen. Panpihna ngen vai. Mangpa Pasian, tuni-in COVID-19 zia in na biakpiakna nei thei in um sinah le zong, Mangpa, social media te zanga na tanchan, na tanchin hoihte gen thei lai dinga hamphatna na hing pian lai zia in kipa in na kungah lungdam thu ka hing gen ahi. Nangma na hing peina san, kote a dia cross a na hing sihna san, hundamna tu dakalin a gen dingin na maitam mulah ka hing ding ta a, hehpihtak in na Lai Siangthote tungtawnin tami sermon ngaikhiatute in hundamna a manphat dan, a lul dan, a poimawh dan thei a, tua ciang na kunglam ang kilei theih nadingun lamdang takin thupha ang pia a, hing gualzawl dingin na khut a ki-apin ka Mangpa Jesu Khrist min ka hing ngen ahi. Hundamna kici hausat vang, pil vang, siam vang le dangnal vanga mu thei ding hi lo ahi ci thei masa le uthuai i sa hi. Hundamna kici Pasian in Jesu Khrist tungtawna Calvary Cross a a man bei a mi zosia dinga a hing pia ahi dan Johan bung 3na tang 16na a gen a, hina le Mangpa Jesu Cross ah man bei in a hing pia ta a, hina le nang tua mi pen na kisuikhia ding poimawh hi. Hundamna khu Pasian hehpihna vanga ginna tungtawna mu thei ahi dan Efesate bung 2na tang 8na a gen ahi. Hundamna in gawtmun pel theih nading bo a gen sih a, siangtho ta hina gahkhia ding i hi dan zong a gen ahi ci-in Thessalonika thotkhatna bung 4na tang 7na, Peter thotkhatna bung 1 tang 10 le 11na, Efesate bung 2na tang 10na zong a na gen ahi. Tua le kisia kici, mi a kisia zosia a piangtha kim sih hi ci-in Matthai bung 7na tang 21na le Nasepte bung 8 tang 9 pan 18na a gen ahi. Tua hi ta le pianthana i ci bang a dia i ci a nuai-ah Lai Siangtho pansanin hilhcian lei uthuai i sa ahi. Pianthana i ci pen khatna, pianthana hinkhua i ci pen Hagau Siangtho vanga hinkhua kikhelna ahi. Rom bung 12na tang 2na le Efesate bung 4 tang 23 324na a gen ahi. A nihna, leitung tawh kipawl mi hi nawn lo, Pasian tawh kibanga kisiamphatna ahi ci-in Rom bung 12 na mah tang 2na le Efesate bung 4 tang 24na a gen ahi. A thumna, mi zosia khial i hi uh a, tua khial ngaidamna i tan nadingin Jesu Khrist ah kisia a, ama beel a, ama pianthak ding ahi dan Late number 51na tang 5na ah, Jeremiah 17na tang 9na le Rom bung 8 tang 7 tang 8na, Korin thotkhatna bung 2 tang 14na le Efesate bung 2 tang 3na ciangtakin a gen ahi. Tua le a ngana, mi koi zong piangtha ka hi ci a, a hinkhua a Pasian thupia a zuih cih leh piangtha nai lo ahi ci-in Johan laiha khatna bung 3na cang 6 cang a pat cang 10 tan a gen ahi. Tua le piangtha kici pen Hagau Siangtho deidan a hing lote pen Hagau a si ahi ci-in a na gen ahi. Tunin na piangthana, piangtha ka hi ci a i kici ciat a ahih leh i piangthana pen Bible le Hagau Siangtho in approve ding ahi dan Johan laiha khatna bung 5 tang 6na a gen ahi. Hondamna hu Jesu a um ahi dan i thupi tungtawnin point thum kikum lei ka ut a, tuate la i tangtelna i Mangpa Jesu in kei lampi ci, lampi khu en masa le uthuai i sa hi. Leitungah mun khat i tun theih nadingin tua mi lampi i tot a i pei lo leh koima tua mi mun kitung thei lo ding ahi. Tua ci mah bangin koi zong vangam tung nuamte i Mangpa Jesu Khrist kung tun tawn lo a, Jesu Khrist ah khial ka hi, migilo ka hi ci a kisia a, a gitlohna a phuat khial lo leh tua mi lampi tawn thei lo ahi. Hina le kisia a, a khialhnate a phuankhiat a, Mangpa hum a mang le hondampa dia a pom ta ciangin Jesu tungtawnin tua hondamna lampi ah kitung thei pan ding ahi. Leitungah sakhua tampite taten zong sinua cianga Pasian kung tun theih nading lampi a gel ciat uh a, Pasian maipha a sui ciat uh a, nan le amaute Jesu tungtawn a lampi zui loin amau deitelna, amau ngaidan tawh lampi a zui ta ciangin amaute a dingin a tawpna hu sina hi veve hi. A zia pen vangam tun theihna lampi umsun khu Mangpa Jesu ahi dan i tangtelin a gen ciang mahmah hi. Mangpa Jesu pang loin Pasian biana, Pasian patawina, Pasian adia sepgimna zosia a thawn ahi. Piangtha lo a Pasian na sep thei ahi. Piangtha lo a Bible sim a Bible zil thei ahi. Piangtha lo a missionary na sep thei ahi. Hi zong le tamte pen piangtha na loin vangam kitung lo ding ahi. Nasep hoih man le dan zui bukim mana vangam kitung lo ding ahi ci tam i Lai Siangtho in a gen ciang mahmah ahi. Tamna Matthai bung 7na tang 21na in bangci na gen e. Mangpa, Mangpa hing ci zosia vangam a lut si ding uh a, hina le ka Pa deilam bawlte bo vangam lut ding hi a ci a ahih leh mi koi zong a piangtha si leh vangam ama dingin kinephuai lo ahi dan a gen ciang mahmah hi. Tami gen lai-in sapte thupil khat i la zual ding a, tamin bang ci na gen ei ci a ahih leh leitungah khatvei na pian leh nihvei na si ding a, nihvei na pian leh khatvei bo na si ding ci-in a na gen ahi. Tami a umzia ahih leh Adam a pan a tangtawn khelna le tasa khelna pen khial i kisia a, ahih leh Mangpa in a ni in a ngaidam ding a, i hing piangtha ta ciangin khelman khu sihna ahi a ci dungzui-in i na tasa a si ding a, na hagau a suakta ding hi ci a gennopna ahi. Mi koi zong a piangtha si leh Pasian, tami leitungah Pasian deidan, Bible deidan bangin hinna lampi zui thei lo ding ahi. Bang zia in i cih leh khuavel palutnate in amaute pui mangin a hip mang ding uh ahi ci-in i mu ciang mahmah hi. Ahih leh tuni in unau kingaihtuah in. Vangam lampi zui ka hi, tua mi lampi tawn a pai ka hi ci-a na kingaihtuah a, na lungtangah huaihamna, dihtaklohna, kiletsana, sum le pai duhamna le mite muhsitna tamteng lungtanga nei a, tamteng pua a, tua mi lampi zui na hih leh tuni in kingaihtuah in, na lampi zui pen a zuikhial hi ding na hi. A zia pen Bible in bangci na gen e, Proverb bung 14na, tang 12na in bangci na gen e, mihing a dinga dih hi le kilawm lampi a um a, a tawpna uh ama dia sihna a ci ahi. Tuni a Mangpa tawh kizop lo a, Mangpa tawh, Mangpa kungah i khelhna i phuankhiat loh leh leitung gamtat dan tengah gamta in, hoihna cinteng ahi lo leh dihna cinteng in umna lei zong ei a dinga nasep man vanga hundam ahi si a, silhoi bawl man zong hundam ahi si a, Mangpa hehpihna vanga aman a tapa hing pia Jesu Khrist a, a mang le hundampa pom dingte bo hundam ahi ci tunin thei le uthuai i sa hi. Tunin na lampi zui en pha in. Nuazui Judas Iskariot in zong i Mangpa Jesu a na zui a, hi zong le aman piangthakna dihtak nei lo ahi ciangin i Mangpa Jesu pen dangka tawh a na zua hi. Tunin Judas Iskariot bangin nang zong Mangpa pen sum le pai in na zua mang ding ka ci si a, hi zong le na piangthak lo a ahih leh vangam tung lo ding na hi ci tu dahkal in thei lecin uthuai i sa hi. Dah ciangah Judas Iskariot i bang kha ding pen silzauhuai ahihna tuni-in Mangpa vangam zonna ah kei lampi ka hi a cihna tuni-in Mangpa lo a lampi um lo ahi. Mangpa lo vangam hing tut ding um lo ahi ci tuni-in i zasa i theisa hina le a tha in theitha kia in i lampi zuite en pha in i lampi zui a dih lo le tuni-in a hun um lai penin kisia in Mangpa kung zuan vai. Dah cianga Judas Iskariot banga kisia a i kisiana a phattuam lo sangin tu a hun a um lai penin i lampi zot khel a i lampi zui a hoih lo nate a siam pha a Mangpa kung lam zuan ding i kicial uh ahi. Hundam nadingah Mangpa Jesu lampi ahi dan i gen zo ta a, a nihna i et ciangin Jesu in kei thutak ka hi ci-in a gen ahi. Hundam nadingah thutak ci en cian na lai vai. Thutak le thudik kici pen gen cian hamsapi ahi. Kibang simna le kibang lo ahi. Bible tungtawnin gen ciang le uthuai i sa ahi. Genesis bung 3na en leh Satan in gul zangin, thudih zangin mi masa Adam le Evi a na sawl uh hi. A sawlnate bang ahi hiam cih leh khatna, theiga na neh uh leh na mit uh va ding. Adam le Evi in theiga neh ta ciangun sagua hi ci hing kimukhia uh hi. Satan thugen dungzui a mit uh hing va pen mah ahi. A nihna, sia le pha hing thei ding ci. Sagua hihna ci hing kithei ta ciangun a zung zum ta uh a. Masanga tami theiga ne masangin zumna cite amaute in thei lo uh ahi. Tamna Satan in thudih zanga ang kite pen a tangtung mah a, hi zong le a thumna bang a gen ei. Tami pen Satan in zong Isai bung 14na, tang 12na ah tua mi Lai Siangtho sim masa vai. A Lai Siangtho mahmah en vai. Aw Lucifer phalva tapa, bangci dana vana kipata hing kiasu na tai? Nang namcin suzawngkhalpa, bang a cih leh lei-a hing kiasu na tai mah? Na lungtangin vanah ka kahto dinga, Pasian a site tungah ka mangtopa ka domsang dinga, maltawpah kikhopna mualah ka to ding na ci hi. Tamna Satan in a ngaihtuahna ahi a, Pasian sanga tungtuan zawna, Pasian sanga thupi zawna lungsim a ngaihtuah ciangin tua mi ngaihtuahna in Pasian in vana panin a hing sawnkhia ta a. Tua cin Satan in zong Mangpa lungtang na nading ang hawl ta ciangin tamna Adam le Evi ama lim le mel suna a siam Genesis bung 1na lama a kimu, tang 26na a mu, ama lim le mel sun kibatpih a siam ei mihingte pen Mangpa lungtang na na diang hawl ta ciangin ama lim le mel suna siam mihingte pen bawl leng Mangpa lungtang na pen ding ahi ci-in, tua ci-in ama puana zangin Mangpa bangin, Mangpa na bang ding uh hi ci-in a na gen ahi. Tunin unau, Satan in Mangpa tunga uhna zia in a lunggel ngaihtuahna a neih ta ciangin a nuainung penah paikhia in a um ahi. Pasian bang utna pen Pasian thangpaihna ahi ci tunin thei le uthuai i sa hi. Tamna thutah ci i theih cian nadingin gente thu khat i gen ding ahi. Khua khatah tangval khat le nungak khat a kingai a, tuana tangvalpa in thudih zangin nungaknu kungah tam bangin a hing gen ahi. Nang i tata a ahih leh na tasa pumpi kei a dingah na it lo ding, na hing pia ding ahi ci-in a gen ahi. Tua ci-in nungaknu in zong pasalpa thugen pomin tua ci-in a tasa pumpi a piakhia a, tua ci-a pasalpa in a lupi a, tua zo-in a lupi zo-in zi dingin deih nawn lo ahi. Hina le numeinu pen a lungtha a, a lungtha mahmah vangin tamna pasalpa thugen ngaihtuah lecin thudih ahi. Nang i nang ngai tata le na tasa pumpi kei a dingah na it lo ding ci-in a na gen ahi. Tamna tangvalpa in nang i nang ngai le na tasa na hing pia ding man i kiteng ding hi ci lo ahi. Tua mi zi a tamna numeinu pen a lungtha vangin a lungthana pen aman thei cian lo hi ciang a kipiakkhiatna in ama a dingin puana minsiatna suah hi. Tamna tangvalpa pilkhel, tangval pilkhelpa bangin Satan in zong mite a sol ding ciangin thudih zangin mite a na sol ahi. Hina le aman thutah zang ngei lo ahi. Thutah i cih pen Mangpa Jesu Khrist lo ngalah um lo ahi. Sil dangah thutah um lo ahi. Tua mi zia in keima thutah ka hi ci-in i Mangpa Jesu in a na gen ahi. Tulai nu le pa tampi taten tate mailam khankhua ding khualna in sum le pai, nei le lam tampi i kholkhawm uh a, tami zong thudih ahi. Hi zong le tuni a ka gen nuam pen ahih leh tamna, nei le lam, sum le pai, sana dangka ten na tate hinkhua a humbit zo na diai ci ahi. Tuni in sum le pai, sana dangkate i ngai thupi a, nei le go i ngai thupi mah bangin na taten Pasian thutah a thei ding lunggulh in, tua mi a dingin panlapi in, tua mi khu in i tate hinkhua siampha ding a, tua mi in i tate hinkhua hunkhia zo ding ahi. Tua ci loin Jesu Khrist lo ngalin tami leitungah suahtak nading um lo ahi ci. Tuni in na zasa, na theisa hina le a tha in thei tha kia in, Jesu lo ngal hundamna lampi um lo ahi. Ama lo ngal leitungah thutah um lo ahi ci, thei tha le uthuai i sa hi. Tua mi zia tuni in thutah mihingte masangah na silbawl pen thudih in kilang nan leh, dah ciangin Pasian masangah na hing ding ding a, ka ding ding a, i silbawlte pen thutah hi na diai. Thutah a ang kilat khiat leh ei a ding a manpha, a hoih ahi ding a. Hi nan leh mihingte min mu meimei a, thudih a a na peipih a, thutah a kilat lo ahih leh Mangpa masang i zum ding ahi. Mangpa masangah i zum masangin tu a hun um lai pen in, tuni in i thutah lohnate thutahna ah, i Mangpa pan i lampialnate ah tuni in i lampi zuite en pha in, i ngaihtuahna dih lote Mangpa lamah kisia in i khelhnate thupha tawi lei ci-in ka hing gen ahi. Tua le a tawpna le a thumna dingah Mangpa Jesu Khrist pen hundamna ahi dan in i gen ta a, khatna kei lampi ci-in a na gen ahi. Jesu lo ngal lampi um lo ahi. A nihna, Jesu lo ngal thutah um lo ahi ci-in i gen a, a thumna, i tangtel ah i muh mah bangin kei lampi ka hi ci-in a na gen ahi. Pasian tawh kizop manna hu hinna ahi a, nang le kizop man lohna hu sihna ahi. Johan bung 15na tang 6na in a gen hi. Jesu in kei a pan a ba suang lote pen Satan in a um ding a, pai in mei ah pai in a um ding ci ahi. Jesu tawh na kizop lo ahih leh tangtawn sihna na masang hi ding ahi ci tunin thei le uthuai i sa hi. Adam zong Pasian in a siam lai-in, Pasian in hinna hu a pia masangin tung man hi lel ahi. Hi na le Pasian in hinna hu ang pia ta ciangin Pasian mipa, Pasian tapa ci-in hing um ahi. Tua cia Pasian tapa hing um lai-a Pasian in ne lo ding theiga ne sin ci-a a thupia pen Satan solnate zanga tua mi theiga ne ta ciangin Pasian in a piasa hinna hu pen a la, a nua la kia ta ciangin Adam pen mi maimai suai ta hi. Mi maimai in ci ta ciangin ama ah tangtawn hinna um nawn lo. Pasian tawh a kizopna tanta ci ahi. Tunin nang zong Pasian tawh na kizopna a tansa pen na zop kia sileh Pasian tapa, Pasian tanu na hi si dinga, nang le Mangpa bawlkhial ka hi, semkhial ka hi, hing ngaidam in ci-a na lungtang zosia tawh na khelna na kiphuan a Mangpa kung na zon leh Mangpa a tanu a tapa hing sim ding ahi ci-in Johan laihak khatna bung 5na tang 12na a gen ciang mahmah hi. Tunin kumtawn hinna na nei nuam leh Jesu bo a lampi um ahi. Leitungah pilna siamna tuamtuam mite in lam tuamtuamin gen thei in gen nan le Mangpa bo, Mangpa Jesu bo kumtawn hinna lampi ahi ci i lai i tangte in a gen ciang mahmah hi. Tunin Jesu lo ngal a lampi um lo ahi. Tua mi zen aman bangcin a gen e, kei hinna tangho ka hi ci-in a gen ahi. Johan bung 6na tang 35nan. Tuni-in mihing a dingin tasa ne le ta pen damna hinna ahi a, tua ci mah bangin kumtawn hinna dingin Jesu Khrist pen hinna tangho ahi ci tuni-in a tha in ngaihtuah le uthuai i sa sawnsawn ahi. Thugenpa bung 12na tang 7nan bangcin a gen e, Pasian in a hing pia hinna hu pen a hing piapa Pasian kungah a kilekia ding ci-in a na gen ahi. Tua mi hinna hu a kilekia ci ciangin tasa a danah si ding cihna ahi. Tua mi ziahin tuni-in na si masangin tua mi hinna hing piapa Pasian kungah tangtawn hinna a kilekia masangin tuni-in na hinna, na kumtawn hinna ding siamtup in. Na siamtup loh leh nang a dingin kikhel thei ahi ci tuni-in ngaihtuah le uthuai i sa hi. Tuni-in unaute kingaihtuah vai. Hundamna thu, hundamna ci-in Jesu Khrist lo ngal hundamna um lo ahi ci-in a lampi thum in i kihel ta uh hi. Tua teng lah Mangpa Jesu lo ngalin hundamna hing pia thei lo ahi. Leitungah sakhua tampi tak um a, biakna tuamtuam tampi tak um a, amaute ngaidanin zong hundamna um ciat ahi. Hi zong le leitungah sakhua dangte pen a tamzaw si nua cianga kumtawn hinna a um si a, a dia bangin Hindute bangin en lei, amaute gindanah na hoih a, ahih leh na si dinga, mihingin na hing piang kia ding ci ahi. Hi na le na hoih lo a ahih leh ganta po, ahih leh mi genthei po in na piang ding ci. Tua mi zau na zia in leitungah hoih takhatin ginumna citana tawh hinkhua a zang uh ahi. Hi zong le tuni-ah ei gingtu tangtawn hinna nei ci-a Pasian hing bia kicite in tunin i hinkhua zat dan uh en lei, unau Hindute sangin i hoihna uh mu ding tam khol lo ahi. Dihtat lohna lamah amaute sang kidihtat lo zaw ahi. Hi zong le tuni-a Isai bung 1na tang 18na, hing pei un, ngaihtuah khawm vai. Na gitlohna uh sisan bangin sandopna le vua bangin ka vamsa ding a ci a, na gitlohna teng tawh Mangpa kung na zot le Mangpa a ngaidam dinga mansa hi ci tunin thei le uthuai i sa hi. Tuni-in kingaihtuah in, na pilna, na siamnate in hing hundam lo ding, hing hundam zo lo ding ahi. Na neih na lamte in, na hausatnate in, na gote in hundamna hing pia zo lo ding ahi. Tuni-in hundamna hing pia thei pen Mangpa Jesu Khrist ahi. Tua mi zia in tuni-in tu hunah a dia in tu laitak COVID-19 zia in biakna zong kinei thei nawn lo a i um lai-a, tami COVID-19 in Mangpa nang a dinga a kal, Mangpa tawh na kal siam nadinga a hing bawlsak hi dingin ka ngaihtuah a, tua mi dingin zang lecin nang a dingin tami Hun haksa i ci diai, ahi lo le buaina i cih pen nang a dingin kipahna suak ding ahi. Hi nan le tuni a Pasian thu kigente ngaihsa lo a, ahi lo le hun sihna pan a suakta nadinga hun damna camp kibawl cianga, revival crusade kibawl cianga na ngaihsa lo le na maban pen taksa le hagau ah kumtawn sihna ding ahi. Tua mi zia in, tua mi mangpan thei in, tua mi a pan a i suakta nadingin Johan bung 3na cang 16na i Mangpa Jesu in mi zosia a dingin hun damna a hing pia hi. Tami Lai Siangtho Johan bung 3na cang 16na hoih takin en lecin hun damna pen free ahi. Hi nan le free nan le nang tua mi hun damna pen na san lo le nang a dingin hun damna hi lo ding ahi. A gingtate a dingin hun damna hi ding a, hi nan le a gingta lote a ding siammawh tansah ci ahi. I Mangpa Jesu in a mawhpuakna mi zosia a ding cross ah tanna a hing bawlsa ta hi. Kum dang ha dang hi leh tuni ta a kipanin zingah Good Friday ci-in Mangpa eite a ding a hing sihna thute pastorte a panin i ngaikhia ding uh a, Pasian biakpiakna i nei ding uh a, hi zong le tu laitakin i tenna gam gua hi lo, leitung ah COVID-19 zia in tambang pianate om thei si nan le tuni-in na umna munah tami sermon na ngaihna tuni-in hun damna pen kikhel thei ahi. Hun damna pen gamla thei ahi ci Isai bung 55na tang 6na a na thei lecin uthuai kisa hi. Tua min bang a gen ei, muhbei a om lai-in Mangpa khutsui in len, a nai lai-in hanin, migilo in a umdan tawpsan hen len, a ngaihtuahnate tawpsan hen, kisia in, tua cin ka kungah kilekhia hen, keimah in bucingte in ka ngaidam ding ci ahi. Tamna Isai in a na genna muhbei a om lai-in a ci ahih leh a gamlat hun in um ding ahi. Tuni-a COVID-19 zia koima kipawt thei nawn lo. Innkuan kima inn sungah i um theihna pen hamphatna la va in, tami COVID-19 pen innkuanah Pasian biakna zang vai. Innkuanah Bible study ahi lo le eima kilanna Pasian a dinga innkuanah Pasian i suihna zang lei, nang le kei a dingin tami COVID-19 pen hamphatna suak ding ahi. Tua ci lo a phunna a na zah a, lamkaite in biakna, biakinnte bang kha ci-a na phun a ahih leh dah ciangin na phun mang ding ahi. Tua mi zia in tuni-in Sawltak Paul in zong bangci na gen ei, Korinth nihna bung 6 tang 2na in, tu khu hun damna ni ahi. Tuni-a a hun um lai pet a, nidang hun dangin innkuan kimin hun tam banga hun kizang thei lo ahi. Tuni i ta i nau school kaite zia in deih bangin zang thei si nan lei. Tuni-in India kumpi in ni 21 sung inn sungah kikulkhum ding ang cihna tungtawnin i ta i naute tawh innkuan kimah i um theihna pen tami hun pen hun lemin la vai. Tami pen a manpha takin zang vai. Tua mi hi lei, tami hun lem sungah Mangpa i bel a, Mangpa i zot a, Mangpa a dinga i kal i lemtupna i zat lo leh dah ciangin tam sangah hun hamsa zaw ah Mangpa ni hing han leh na buai ding ahi. Tu a bawn Mangpa kung zawn zot dan thei lo a, zotna lungsim nei lo a na um leh hun hamsa zaw ah hing tung leh Mangpa pen zuan lo ding ahi. Tua mi zia in tuni-in a hun a um lai penin Mangpa kung zuan vai. Tu khu hun damna ni ahi. Tua mi zia in tuni-in, tu suna tami sermon a na ngaite kua kang gen nuam ahih leh na piangthak lo leh vangam lut lo ding na hi. Tamna i Mangpa Jesu in Nikodem kungah zong ciangtan na gen ahi. Johan bung 3na cang 7na in bangci na gen ei. Nikodem, na piangthak ding ahi ci-a na kunga kang gen pen lamdang sa sin ci ahi. Tuni-a piangthakna thu i gen pen a khente a dingin nuizat huai zong mai thei na va. Hi zong le piangthakna loin koima vangam lut lo ding ahi. Bangci tu-in hausa in, bangci tu-in pilin siamin, Bible degree bangci tu-in nei in, Pasian thugen siamin, ahi lo leh mite lungtang na khopin thugen theihna neina le cin zong hundamna kiciatna na nei lo leh nang a dingin hundamna om lo ding ahi. Tua mi zia in tuni-a na piangthak lo leh vangam tung lo ding na hi. Tua mi piangthak nadingah Jesu Khrist a lampi ahi. Tua mi zia in Jesu in kei lampi le thutak le hinna khu ka hi. Kei kunga pei lo khu koima Pa kungah tungsi ding a ci mah banga, tuni-a na lampi zuite ngaihtuah ta in. Tuni-a sil dih a na ngaihtuahte ahi lo leh na ngaihtuahna Mangpa deidanah ngaihtuahna dih ahi, ahi leh thutak ahi mah ama, ahi leh tuni-a na lampi zonna pen tuni-in kingaihtuah in. Dah cianga piangtha lopi, piangtha dana nang le nang na kisol leh kisol lungmuang a kumtawn meidil zuan ding na hi. Tua mi zia in tuni-in na dinmun na ciang lo a ahi leh, Bible phong in, ahi lo leh thumna nei in, pastor-te kungah pei in, na dinmun kiciangsak in. Tua mi nadinga Mangpan nang tawh ama kal na lep tua nadinga tambang COVID-19 nang a dinga a hing bawlsah, kei a dinga a hing bawlsah bel koi in kithei lo hi. Tua mi hamphatna zang thei ciat dingin Mangpan piangthakna khu poimawh hi. Piangthakna loin koima vangam lut lo ding ahi dan theisiam a, piangtha thei ciat dingin, piangtha saten mite a dinga Pasian deihna bang kalsuan ding le a piangtha nai lote in tua mi tungtawna hundamna kicetna nei thei a, Mangpa kung zuan thei ciat dingin a thu hong gualzawh ciat ta hen.